lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shøq angni vhømò rì dvpvt vjú røtna we wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq svra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni nònggùn lushìlv́m mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 9 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 9 ciq kèní 15 ciq vdùng taq dvdvm vjáng taq sórí dvshat nø nònggùn zí mvyǿ we taq vsvng mvme nø lvpat taqø vcø̀m bye lòng vhǿm vdu ra dvgvp vtoshì kùngà vzv̀m v̄le wa lv́nshì nìgø bànchvt shìwvtrì vhǿm vdu ra dvgvp mø̀íni vlǿmrà vrøt vcvtnvm dvgvp téwa nøtzaq shv̀mná rí lòngí dvdórshì sháìe. Vrá nø tìlap taq téwa nøtdvt nø nøtyú mìe. Vsvng nø vcø̀m bye rvtø̀ taq ínìgø yvklv́mrì vhǿm vdu ra rvtø̀ taq ínìgø shóngnøt wa lòng v̄llv́m gvzà vchaknge. Shǿn mvyǿ we taq shóngnøt í we Gvray svng nø nøngmaq vdùng taq v̄llv́m nø mvdøng vchak vtvng íe. Shóngnøt wa lòng màvl gǿ nø gá lòng mvlú nò we nv̀mpù wvtcè padø shúngv̄me. Vrá nø nøt hángshì lòngí gø nøt køn lòngí gø vsvng kaq vjú mvzi wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesu Kristuí nø dvzv́rrìò kv́mnøt kùngà vzv̀m nøt vnǿn lòng nvng nøtzaq lòng svng mvrà shvri mvyǿe. Shvla pv̀nrì tuq lung dvgvp nøt mvcø̀n hángshì we mø̀í nø vtoshá ràe. Shvla lòng tuq ra dvgvp gø nøt køn vnyaq we mø̀í dø vtánshì vgám lún ràe. Nøngmaq lvpat taqø bànchvt shìwvtrì svng vhǿmshì ra dvgvp nøt mvcø̀n hángshì nø shv̀mná rí lòngí pvra nì ma, mø̀íni nøt køn lòngí pvra nì ma, shóngnøtní pvra nì ma, dvdvm shvlae. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dvdvmshàì nø vnvp we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì taqkèní dvcvp vdángshì nø cúnshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyǿe. Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 9 ciq kèní 15 ciq vdùng taq wená nv̀mlat ni taq shá mvgágá Yesu zuná mì mèpvng angí cáng shvngøt lùng lungaq màmè Magdala Mari svng vzv̀ng ang dvtánshìe. Wemè dìá mì nø Yesu nvng tiqdø vyà ngì rì svng dvtáò we angmaq nøt yol nø ngø̀ dake. Yesu nø zúnshì we Marií yv̀ng dá rà we kà svng angmaqí tá bǿà nìgø werì nø mvkv́m. Yadv́ng pv̀n mèpvng angmaq kèní vní pè nø vtá rvwá svng dike. Yesu nø dvgá tiq mvshv̀m shvmvtshì dv̀ng angní lvngà svng tvrà ramø dvtánshìe. Wekvt angní lvngà vtv́ngá mì nø dvgá rì svng dvtáò nìgø angní lvngà svng gø wedøni angmaq mvkv́m. Wemèpvng coqcv́n 11 pè wa v́mpà v̄m nø námrung dvgvp ang dvtánshìe. Iwe ang zun lú ngì mèpvng ang svng yv̀ng dá rà rì kà svng angmaq mvkv́m we nvng angmaq kv́mnøt mvvl nø nøtzaq rvt Yesuí angmaq svng nga nòe. Ngàí namaq svng namaq nø móng døngtáng svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ng mòngkà dèshvng bǿnøng a lòe. Mòngkà svng vtashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng jejú ìshøt ìgv̀n vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Ngà mvdv̀m lupø̀ng Gvray jejú rì shvng mvgá rvtø̀ kèní nv̀m vlé rvtø̀ yadøng hø shvringlv́m wa shvtalv́m Gvray jejú. Ang mø̀ng svng wa shvring shvta neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq Gvray jejú dv́ng zø̀nge. Kàngpè nà yv́ng tvlíngshø. Ngà dø̀ng tvrà shvngbe. Ang wurì shvlé. Kayv́ng mayv́ng ang jejú lupø̀nge. O haleluya shvgong. Ang dvgùng tela ahang tela ahang. O haleluya shvre. Ang mungkà tewa lashà. O haleluya shvgong. Ang dvgùng tela ahang tela ahang. O haleluya shvre. Ang mungkà tewa lashà. Ang mø̀ng svng wa shvring shvta neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq Gvray jejú dv́ng zø̀nge. Kàngpè nà yv́ng tvlíngshø. Ngà dø̀ng tvrà shvngbe. Ang wurì shvlé. Kayv́ng mayv́ng ang jejú lupø̀nge. O shvring shvta zaywa yv́ng shø̀nge. Ngà mvdv̀m lupø̀ng Gvray jejú rì. Shvng mvgà rvtø̀ kèní nv̀mvlé rvtø̀ yadø. Shvringlv́m wa shvtalv́m Gvray jejú. Shvringlv́m wa shvtalv́m Gvray jejú. Akvt nø shøq angni vhø̄mò rì dvpvt mvmaq nvng zv̀n í vjú røtna we rvtø̀ íe. Shøq angni vhø̄m rì dvpvt júrøt we tø̀ taq kèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Yànó vdòng taq shøq angni vhø̄m rì nø vbìshvlá 13 nì taq shøq angni vhø̄m we lúngzut yv́ng vl we Kristina Sengtwenvn, vbìshvlá 15 nì taq shøq angni vhø̄m we Bvdó yv́ng vl we pè Kaqshv̀ng Mø̀ngløt Kung, vbìshvlá 16 nì taq shøq angni vhø̄m we Nv̀mbò yv́ng vl we pè Díyòsa, vbìshvlá 17 nì taq shøq angni vhø̄m we mè Sutsu Bvn, vbìshvlá 17 nì taq shøq angni vhø̄m we mè Monica Nura, vbìshvlá 17 nì taq shøq angni vhø̄m we Mijina mvmaq dàijòng yv́ng paqzí shvnshì we Rosa Rèmin, vbìshvlá 18 nì taq shøq angni vhø̄m we Nv̀mkv̀m rvwá yv́ng vl we vshaq pè Koqkón Tìncvn nvng yànv́r dung taq shøq angni vhø̄m rì shvngbe dvpvt vjú røtna lv́m wàí. Shvngbe tiqnøt tiqmóng wáshàì nø vjú røtni dvciq lvpat gønshaq angkàng pà gø wáì lónò pè nøngmaq Gvray nà bø̀ng svng shvgùn shvring nø nv́mlat taq oqà wàìe. Rvtø̀ vrv̀m Gvray Gvsvngí Kupgvl we jejú dùng taq nvcèrì pàmvràcè mòngzø̀l dø zúnshì lú nì rvt gø nà jejú svng shvgō nìe. Wewa mvtaq dèni shøq angni vhøm we nvcǿ nvcè maq nø Gvrayí kupgvl we jejú dòng dèni dèyaq høshaq pàmvràcè zúnshì lú nò rvt oqà wàìe. Gvray jejú svng shvgō nìe. Vpè Gvray svngí cv́n dvtut vsvnglap zúnshì we lvpat taq gø Gvrayí roqgvl we jejú vdòng shìshv̀n mòngzø̀l dø zúnshì lú nò nø dvzaqshì we bv̀nlì angpv̀npv̀n svng gø mòngzø̀l dø wá lúnlv́m dvnúng lúnlv́m rvt shagóng pvlàcè jejú ìshøtrì svng gø vtòshì laq lú nò shèmv́nà daqò wàì nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní rvtnímshàìe. Amen. Akvt nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè. Nao chvrkung vdòng rvm dø køngshøng nø tvrà we nø tvlvm bvn chvri e svrvng vjejú rì oqà. Nølvm nø nønvn nvnvng vzømlvm èshvla. Dvrvn nø dòng dì vdòng gø nà søng mìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dv́nshø̀ng kè shø̀ngø dvngà ngà kàngpè. Ngà jórnòng kùní ngà løp nø shvlìngshø̀ng nø jórlv́m vhø̀m gø. Nà svng wà kàngpè nà nø svng nø nà chutchvng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvla. Ngà shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè. Nao chvrkung vdòng rvm